What's up, my beautiful people? My name is SP. This is Media of People. Guys, umwaka uraheze. Nizere ko wabagendeye neza, aho utagenze neza. Reka dusabe Imana izotworohereze muri uyu mwaka mushasha twinjiyemo wa 2025. Sorry, wa 2026. Uyu munsi rero nashaka ndabereke analyse ya Media of People, ya team Media of People twakoze ku bijanye n'abaririmbyi b'umuziki w'uburundi. Turabe niyahe ndirimbo yakunzwe muri 2025, hanyuma dushishikarize n'abaririmbyi gukora muri 2026. Ku mwanya w'icumi twahisemo guhitamo indirimbo 10. Haza umuririmbyi Dramati n'indirimbo Kosho. Iyo niyo ndirimbo yagize 10 yarabwe cyane kuri YouTube cyangwa kuri chat y'indirimbo zo mu Burundi mu mwaka wa 2025. Turabandanya ku mwanya w'icenda turahasanga indirimbo yitwa Hahiye Remix ya Alvin Smith. Ni indirimbo nayo y'icenda mu ndirimbo zarabwe gose. Turabandanya indirimbo yabaye y'umunani ni indirimbo yitwa C'est la vie ya Rino G mu hitmaker. Uyu mwaka yarakoze gose, afite ama hit menshi. C'est la vie rero yafashe akabanza k'umunani kuri chat ya hits zo mu Burundi. Ku mwanya w'indwi tuhasanga Master of the Hit, the hitmaker D1. Indirimbo yiwe yise Stack ifatanije na Zero hamwe n'indirimbo yiwe yise Aha, zose zahuriye ku mwanya w'indwi muri chat y'indirimbo zo mu Burundi ku rubuga rwa YouTube uyu mwaka wa 2025. Turabandanya ku mwanya wa gatandatu tuhasanga indirimbo ya MB Data yitwa Tuzona Bica. Iyo ndirimbo nayo nyene ni indirimbo yakoze ibikora inka mu gihugu cy'u Burundi canke kuri chat ya YouTube yo mu Burundi. Twage ku ndirimbo ya gatanu yaranze umwaka wa 2025 ni indirimbo y'umusaza Big Fizzo. Nawe nyene no muririmbyi w'umurundi muzi nk'icamamare kandi mwakunze kandi n'ubu mugiku nawe nyene. Iyo ndirimbo rero akaba yari yayiririmbanye n'uwitwa Melanin Boy, nawe nyene asanzwe atabyorosha. Ku mwanya wa kane hari indirimbo yitwa Crisis y'umuririmbyi icamamare King Sabi, nawe nyene aboneka kuri chat ya YouTube y'u Burundi nk'umuntu yarabwe cyane, akongera ko akaba n'umuntu afise millions of channels viewers y'abantu bashobora kuba bararabye ibikorwa byiwe mu mwaka wa 2025. Twage ku mwanya wa gatatu haza indirimbo Ntagaso ya Double J featuring Kiriko and B-Face on the floor. Rap Yuda muramuzi mwese, nta byinshi twovuga. Uyu nawe yakoze ibikora inka mu muziki ndundi. Abo nabo nibo bateruye akabanza ka gatatu mu kurabwa cyane kuri YouTube ndundi canke kuri chat ya YouTube ndundi. Ku mwanya wa kabiri haza indirimbo itangaje ariko mwese mwarayikunze. Iyo yakunzwe mu mpande zose, yaba TikTok yaba Instagram challenges na YouTube, ni indirimbo y'umuririmbyi yitwa CG. Indirimbo yise Komsa, ni gospel, ni popular track from Burundian artist CG. Iyi ndirimbo ni indirimbo yavugishije benshi kandi n'ubu ikibavugisha. Twagiye sasa n'indirimbo ya mbere yakunzwe. Ndizeye neza ko utanguye kwibaza ati iyo ndirimbo ni yahe, ariko ntiwibagiwe kugira subscribe kuri YouTube channel yacu Media of People. Indirimbo ya mbere ni Aha Nihe by Kirku Akili.